Si tu dis ça, les natifs comprennent tout de suite que tu n'as jamais appris les phrasal verbes. Et ce n'est pas ta faute. En français, ces verbes n'existent pas. Aujourd'hui, on fixe ça. 5 phrasal verbes. 5 erreurs. Et à la fin, tu peux les utiliser aujourd'hui. Un phrasal verbe, c'est un verbe plus une préposition. Mais attention, le sens change complètement. Et en français, on n'a pas ça. Alors, on traduit mot à mot et on dit quelque chose de bizarre. Exemple numéro 1. Tu veux éteindre la lumière. En français, fermer la lumière. Alors tu traduis et tu dis « Close the light ». Cette phrase n'existe pas en anglais. Les natifs remarquent ça, direct. Ce que tu veux dire, c'est « Turn off the light ». Turn off. Éteindre. On utilise « turn off » pour tout ce qui est électrique. Turn off the TV. Turn off your phone. Turn off the music. Répète après moi. Could you turn off the light, please? I always turn off my phone before meetings. Don't forget to turn off the TV. Super. Tu ne diras plus jamais. Close the light. Exemple numéro 2. Tu ne connais pas un mot. Tu veux dire « cherche-le sur Google ». Alors tu dis « search it ». Ce n'est pas faux, mais aucun natif ne dit ça. En vrai, ils disent « look it up ». Look up. Chercher une information. I don't know what that word means. I'll look it up. Répète après moi. Just look it up on your phone. I looked it up, and it means something completely different. If you don't know the answer, look it up. Look it up. Pas search it. Les 2 premiers étaient faciles. Les 3 prochains, c'est là où même les anglophones avancés font des erreurs. Reste avec moi. Exemple numéro 3. Tu veux dire que tu arrêtes, que tu abandonnes. Alors tu dis « I abandon ». Grammaticalement, c'est correct, mais en anglais parlé, personne ne dit ça. En vrai, ils disent « I give up ». Give up. Abandonner. Arrêtez d'essayer. This is too hard. I give up. Mais attention, give up, c'est aussi renoncer à quelque chose de positif. Don't give up on your dreams. Répète après moi. Never give up. He gave up trying to explain. Don't give up, you're almost there. Give up. Pas I abandon. Exemple numéro 4. En français, on dit passer à autre chose. Alors tu traduis et tu dis pass over it. Cette phrase n'existe pas. Ce que tu veux dire, c'est get over it. Get over something. Accepter et avancer. It was a bad day, just get over it. Get over, aussi pour une maladie. I'm still getting over my cold. Répète après moi. You need to get over it and move on. It took me a week to get over that flu. Get over it. It's not a big deal. Get over it. Pas pass over it. Le dernier est le plus piégeux.
Make-up peut vouloir dire 3 choses complètement différentes. Numéro 1, se réconcilier. They had a fight, but they made up. Ils se sont réconciliés. Numéro 2, inventer une histoire. He made up an excuse. Il a inventé une excuse. Numéro 3, le maquillage. She's putting on her makeup. Elle se maquille. Même verbe, 3 sens, 0 équivalent en français. C'est ça le piège. Répète après moi. We had an argument, but we made up. Don't make up excuses, just tell the truth. She spends 10 minutes on her makeup every morning. Make up. À toi de deviner le sens dans la conversation. All right. On récapitule. Répète après moi une dernière fois. Turn off the light. Look it up. I give up. Get over it. We made up. 5 phrasal verbes, 5 erreurs en moins. Tu parles déjà mieux qu'avant. Maintenant, dis-moi en commentaire, lequel de ces phrasal verbes tu ne connaissais pas? Écris-le. Je lis tous les commentaires. Et si tu veux continuer à parler anglais sans peur, la prochaine fois, on attaque les phrasal verbes avec Get. et il y en a au moins 10 que tu utilises mal.